En la orilla de un gran río vivía Capibara, una criatura tranquila, con pelaje suave y ojitos curiosos. Todos en la selva decían que Capibara era el más calmado de todos, aunque a veces se asustaba con cualquier ruido diferente. Una mañana, mientras el sol aún bostezaba entre las hojas, Capibara oyó un sonido que nunca antes había escuchado, una mezcla entre burbuja y silbido. Burbusilbo, pensó, pegando la oreja al aire. Capibara decidió investigar. Caminó muy despacio porque no quería asustar al burbusilbo. Por el camino se encontró con el loro Tomás, que imitaba todas las voces. Hola, Capibara. ¿Por qué esa carita? Escuché un sonido extraño. ¿Lo escuchaste tú también? Tomás se quedó quieto y ladeó la cabeza, pero no oyó nada. No, pero puedo ayudarte a buscar. Tal vez venga del pastizal. Juntos llegaron al lago, donde la tortuga rosa tomaba el sol. ¿Han venido a buscar el burbusilbo?, preguntó Rosa con sabiduría de vieja tortuga. Capibara movió la cabeza afirmando y explicó cómo sonaba, plop plop, ffft. Tortuga Rosa pensó que tal vez era el viento entre las cañas, así que caminaron al borde del lago y escucharon con atención. Ajá, nada, solo silencio de agua y brisa. De repente un pez saltó para atrapar un mosquito. Plop, hizo el pez al caer de vuelta en el agua. Capibara y sus amigos se miraron sorprendidos. Es el pez Lucio, dijo Capibara, y todos rieron. Pero cuando creían haber resuelto el misterio, un nuevo FFFSTTT salió de la maleza. Se acercaron muy despacio y dentro hallaron a la nutria Martina soplando burbujas en el agua con un tallo largo como pajita. En la orilla del río tranquilo, estaba Capibara rodeada de sus amigos, Patito Curioso, Tortuga Lenta y Mono Travieso. Un día soleado, mientras todos juegan en el agua fresca, Capibara nota algo extraño. Entre el canto de los pájaros y el murmullo del agua, aparece un misterioso ruido, un pi desconocido. Capibara levanta sus orejas, parándose muy quieta. Sus amigos la miran con sorpresa, preguntándose por qué se detuvo el juego. ¿Escuchaste eso?, dice en voz baja Capibara. Patito Curioso pone atención y también lo escucha, parece venir del otro lado del bosque. Deciden investigar juntos. Tortuga Lenta camina despacio, pero nadie se impacienta, Mono Travieso va brincando de rama en rama, emocionado por la aventura. Se adentran en el follaje siguiendo el sonido que cada vez se vuelve más fuerte. Pi, repite sin cesar. De pronto encuentran algo extraño envuelto en hojas. Es pequeño, brillante y tiene patitas diminutas. Resulta ser un polluelo perdido pidiendo ayuda. Su pi sonaba a lo lejos porque buscaba a su mamá. Capibara, con su gran amabilidad, se acerca despacio y le dice al polluelo que están allí para ayudar. Patito Curioso se ofrece a vigilar desde el cielo, volando en círculos para buscar a la mamá del polluelo. Los demás cuidan al pequeño, le dan agua y lo tranquilizan contándole historias bajo la sombra de los árboles. En la orilla del río muy ancho, estaba relajada una capibara llamada Capi. Capi era juguetona, de suave pelaje y ojos curiosos. Le encantaba sumergirse con sus amigos en el agua tibia, flotar entre los lirios y contar historias de cocodrilos valientes y tortugas danzarinas. Una mañana, el sol asomaba entre las ramas cuando Capi escuchó un extraño crujido detrás de un arbusto cercano. Se detuvo en seco justo antes de meterse al agua. Miró a sus amigas, las pequeñas ranas verdes, y preguntó con voz temblorosa, ¿oyeron eso? Las ranas saltaron hasta la orilla, tan sorprendidas como ella. De pronto el arbusto se movió más fuerte y un sonido, gruñidito, resonó en el aire. Capi pegó un brinco tan alto que casi olvidó cómo se nadaba. Su corazón iba rápido, rápido como un tambor.
Imaginó que quizá era el monstruo del río del que hablaban las viejas capibaras, ese que se llevaba las pantuflas olvidadas. O tal vez sería un cocodrilo vestido de explorador, con linterna y sombrero. Vamos a espiar, susurró la rana mayor, Fifi. Pero Capi no se atrevía. Sus patas temblaban y prefería esconderse tras una gran hoja de loto. Los pájaros en las ramas trinaban canciones valientes y hasta las mariposas parecían bailar sin miedo. Capi los observó y pensó, si ellos no tienen miedo, porque yo sí. En un rincón tranquilo de la selva tropical, estaba una joven capibara llamada Cleo. Cleo era muy curiosa y siempre preguntaba todo lo que veía: ¿por qué las flores bailan con el viento? ¿Por qué el río fluye sin detenerse? Un día, mientras intentaba bucear y jugar en el agua con sus amigos, Cleo notó que tenía dificultad para mantener la respiración debajo del agua. Veía cómo sus amigos capibaras nadaban tan tranquilos y salían a la superficie sin dificultad, pero cuando lo intentaba, sentía que necesitaba salir rápido a tomar aire. ¿Por qué ellos pueden y yo no?, se preguntó con un suspiro. Su amigo Otto el tucán, que lo veía desde una rama, le dijo: Cleo, ¿te gustaría que te ayude a aprender a respirar como una verdadera capibara? Cleo movió las orejas de alegría y aceptó. Primero observa cómo los demás toman aire profundamente antes de sumergirse, le aconsejó Otto. Cleo miró a una capibara mayor, Don Paco. Él juntó sus patitas, cerró los ojos, inhaló despacio y llenó sus pulmones, luego se zambulló. Cleo lo imitó. Cerró los ojos, aspiró profundo, y se sumergió. Aguantó unos segundos, pero volvió a salir a la superficie rápidamente. ¿Qué puedo hacer para mejorar?, preguntó curiosa. Otto, agitando sus alas, le contó sobre la importancia de practicar todos los días, de llenar los pulmones con calma y, sobre todo, no tener miedo del agua. Cleo escuchó y practicó todos los días, primero respirando lento fuera del agua, luego intentándolo dentro. Al principio solo podía aguantar unos segundos, pero con cada intento, lograba un poquito más. Un día, mientras el sol dorado iluminaba el río, Cleo sintió que estaba lista. Tomó una gran bocanada de aire, se sumergió y nadó bajo el agua, siguiendo los juncos y a Don Paco. Descubrió peces de colores y hasta una piedra brillante que jamás había visto. Cuando salió, todos aplaudieron y Otto le guiñó un ojo. En la ribera de un río tranquilo, descansaba Capibara, un animalito grande y curioso al que todos sus amigos querían mucho. Aunque Capibara amaba jugar y reír, a veces sentía el corazón muy acelerado cuando las cosas no salían como esperaba. Un día, Capibara quiso construir una balsa para navegar el río con sus amigos. Juntó ramas, hojas y cuerdas, pero nada parecía encajar bien. La balsa se rompía, las hojas se caían y las cuerdas se enredaban. Capibara empezó a sentirse nervioso, sus patitas temblaban y su cabeza zumbaba. Viendo a Capibara incómodo, apareció la sabia tortuga Tomasa. Tomasa se acercó despacio y le dijo: Capibara, cuando todo parece difícil, toma una pausa y respira profundo. Verás que tu mente se calma y tus ideas florecen como las flores junto al río. Capibara siguió el consejo y cerró los ojos suavemente. Inspiró hondo, dejando que el aire inflara su barriguita, y luego lo soltó despacio, como si estuviera soplando burbujas gigantes. Repitió varias veces, sintiendo como su corazón latía más despacio y sus patitas dejaban de temblar. Los amigos castores, loros y ranas se sentaron cerca y empezaron a respirar junto a Capibara. Pronto todos se sintieron tranquilos y volvieron a reír. Con la mente despejada, Capibara pensó en una nueva forma de construir la balsa, usó ramas más fuertes y ató las cuerdas con calma. Esta vez, la balsa flotó perfectamente y todos subieron para navegar por el río. Desde ese día, cada vez que sentía nervios, Capibara se acordaba de respirar profundo.